Mitä vähem kala võtab, seda rohkem tahad kala kätte saada. Kui kala on juba öösel kätte saadud, siis tavaliselt lähed hommikul ära koju. Ahneks pole mõtet minna. Jube, kus tõmbab. Tea vee peale saama. Ütleme nii, et minu siis kõige suurem linask Viljandijärvest on 2,1 kilo. Kalailm Kanal 2 homme teisipäeval kell 23.35.